Dibundu ya Tata Nzambi na lemvo ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, beto zola kubanda kilokola ya beto ya lusambulu ya suka yayi na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Bika beto kutelama, bayina beto lenda tambula lemvo ya kutelama. Ceux qui ont cette grâce de se lever, nous vous prions, mes bien-aimés dans le Seigneur, beto kutelama, beto nyonso. La grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec vous tous. Amen. Amen. Kaka mutindu beto kele ya kutelama, nous allons prendre nos recueils. Kintwadi, beto ke sika Nzambi ya beto na nkunga numéro 10, recueil Kintwadi. Aleluya, lusika Mfumu, lusika mu kayengele, lumbazi zandi ye zinkangu, ye luzingonda ye zimbwetete, ye lumatuti ye milombo, ye lumintangu ye biabio. Lutoma sika Mfumu eto, bu kaluvanga lubabo. Aleluya, lusika Mfumu, lubantu lwena vava nsi, ye lubibulu ye milangu, ye lumatoko ye madingisi, ye lumavuvi ye zindumba, ye lubanuna ye babo. Luyimbileno Ozana, ye nkumbu andi sika yo. Mu Nzambi tuna yimbidila, aleluya, aleluya. Tuyimbileno nkunga mona, mu toma sika Mfumu ayayo. Lunzitisa mu nsi ya mvimba, mu zulu mpe ye vava nsi. Tuyimbileno mu kunsika, aleluya, aleluya. Bika beto kuvwanda, na beto ke kusambila. Kifulu nge ikele, sambila, samu mpe na kutonda Nzambi ya nge, Nzambi ya beto. Nzambi, Nzambi ya lemvo, Nzambi ya zola, Nzambi ya nkenda. Ce matin, Seigneur, nge me sila beto lemvo. Ce matin, Seigneur, nge me tedimisa beto. Ce matin, Seigneur, il a plu à toi beto kuvwanda moyo, e kuvwanda na makulu ya nge, na kuwa ndinga ya nge, na kuwa luzolo ya nge, Nzambi. Kemboswa. Nzambi, zituswa. Nzambi, sikwa. Nani ke mutindu nge? Nani me fwanana na nge? Obongi na nkembo, obongi na lokumu, yo mokeli, yo mosungi, yo mobateli malamu, yo Nzambe na banzambe. Toi qui es au-dessus de tout, en tout et pour tous, Seigneur, c'est toi qui règnes, c'est toi, Éternel, qui tiens les sommets des montagnes, c'est toi, notre merveilleux conseiller, c'est toi, notre Rédempteur, Seigneur, ni nge Nkudi ya beto, Nsadisi ya beto, yala ya nge, sikwa ya nge na kilokola yayi ya lemvo, yina beto me tambula, Nzambi. Beto kele babantu, babantu ya masumu, babantu ya kulunga ve, kedika, nge yina me zaba bantima ya beto, tambula beto na kilokola yayi, e Impose-nous ta volonté à toi, Seigneur, et donne-nous la forme qui te plaît, Seigneur. Forme yina nge me zola, kedika Tata Nzambi, bika nge kufaçonner beto na nzila ya mambu ya nge, bika nge kutunga beto, bika nge kurestaurer beto na kilokola yayi, Nzambi, pour que beto kuvwanda diaka utile na ntadisi ya nge Tata Nzambi. Masumu ya beto me salaka beto kuvwanda ntama na nge. Mais ta main, Seigneur, qui est toujours tendue, et ke na kubokila beto na suka yayi, que nous venions, Seigneur, na ntadisi ya nge. Beto me kwiza, ti bika nge yambudila beto, na yala beto na kilokola yayi, yina nge me lemvukila beto, yina nge me tunga beto, yina nge me bieka beto longo. Sois béni, Seigneur, sois loué pour les siècles des siècles. Na nkumbu ya Yesu. Amen. Amen. Batata na bamama, dibundu ya Tata Nzambi, Mfumu me kwiza kulemvukila beto. Mfumu me kwiza kutambula beto. Ni na yawu beto kwiza na kiyenge ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Nge ke kwaku na Brazzaville, nge kwaku na Pointe-Noire, nge ke kuna dans l'une des pays, oui, l'une des villes de notre pays, nge ke kuna na étranger, quel que soit le pays, kisika nge ikele, nge vwanda na Afrique, na Europe, na Océanie, na Asie, na Amérique, partout nge ke na kulanda kilokola yayi, kwiza na kiyenge ya Mfumu ya beto Yesu Kristo, yandi mosi Nzambi ya moyo, yandi mosi Nzambi ya nkenda, kuvwanda na nge, kuvwanda na beto. Twiza kweto mo. Yenge. Tata Nzambi kato sakumunanga na katusadilanga mpe. Matondo batata na bamama, dibundu ya Tata Nzambi. Na kilokola yayi, beto ke na kufinama malembe malembe na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Ni kuna beto ke kulomba na kiselo ya Mfumu Mama Longi, ke kusambila, Nzambi kukubika bantima ya beto, liboso nde toyoka liloba na Nzambi. Tata Nzambi, ni kuvutudila nge matondo Yesu Kristo, na yina nge me kuvumbula beto na suka yayi. Samu ti beto me kuvanda babantu ya kufwa, mais na lemvo ya nge Tata Nzambi, nge me kuvumbula beto. Kemboso ya nge na zituso ya nge Tata Nzambi. Yesu Kristo, na mazulu nge ikele, ntangu me kulunga Tata Nzambi, na beto zola kuwa nzinga ya nge. Bika Tata Nzambi nge mosi nge kuyala kilokola yayi. Kaka nzinga ya nge beto ke na kusosa ya kuwakana Tata Nzambi. Kansi nzinga ya kaka ve. Zonza ya nge Tata Nzambi, na sadila kisielo ya nge na kibakala nyonso. Na nkumbu ya Yesu Kristo beto me kulomba faso yina. Amen. Amen. 327 kintwadi, ibuku ya ntete na mvutukila ya 327. Yesu bokilanga beno lubabo, lwiza kweno mono, kia lukuba ko. Ilubulisanga muna mbi yayo, ilumonanga va ntoto wawonso. Nge u muntu dimba, muntu dimba ti, dinga Mfumu aku ikubokidi. E lumbu kia kivele, ngeye wilu yo, nanga vo kia mbazi una wanga ko. O nge u muntu dimba, muntu dimba ti, e dinga Mfumu aku ikubokidi. E lumbu kia kivele, ngeye wilu yo, nanga vo kia mbazi una wanga ko. Zonza ya nge na kilokola yayi, na nkumbu ya nge Yesu, yina kele Mfumu na Mvulusi ya beto ya bantangu nyonso. Amen. Amen. Mambu ya Nzambi ya kilumbu yayi ya kele na mukanda ya Philippiens, Philippiens, le chapitre 4, à partir du verset 17 jusqu'au verset 19. Philippiens, le chapitre 4, 17 à 19. Bika beto kutanga mambu ya Nzambi Na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Philippiens 4, 17 à 19. Lisons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Cela ne veut pas dire que je cherche des cadeaux. Ce que je cherche, c'est que vous en retiriez un bénéfice. J'ai tout ce qu'il faut, et même plus. J'ai reçu ce qu'Épaphrodite m'a apporté de votre part. Et maintenant, j'ai vraiment tout. Vos cadeaux sont comme une offrande agréable, un sacrifice que Dieu accepte et qui lui plaît. Et mon Dieu vous donnera tout ce qui vous manque par le Christ Jésus, tellement sa gloire est grande. Amen. Amen. Intu ya diambu ya lumingu yayi, bien na beto bandaka depuis lundi, Dieu pourvoira. Nzambe akokokisa. Nzambi ke pesa nyonso yina me fwanana. Nzambi usadisanga. Nzambi usadisanga. Batata na bamama, dibundu ya Tata Nzambi. Oui. Notre Dieu, c'est un Dieu qui nous connaît et qui connaît nos besoins. Nzambe na biso azali Nzambe oyo ayebi biso, pe ayebi baposa na biso, me zaba bansatu ya beto. E ni yandi muntu kele mpe ya kulunga, batata na bamama, na kusadisa. Ni yandi muntu kele na lulendo na kupesa beto ce qui est nécessaire, ce qui est utile, ce qui est très important. Batata na bamama, yina ke kusala que mwana ya Nzambi kuvwanda na kimpwanza, mwana ya Nzambi kuvwanda assis, mes bien-aimés dans le Seigneur. Le Seigneur qui nous aime a toujours pourvu aux besoins de ses enfants. Nzambi yina me zola beto, Nzambi yina, batata na bamama, ke talaka mpasi ya muntu yina yandi me kuzola, ke lungisaka bansatu ya yandi, ke sadisaka batata na bamama. Kangama na Tata Nzambi, tadila Tata Nzambi. Mon frère, ma sœur, tu ne seras pas déçu. Même si, batata na bamama, bitembo lenda ningisa. Même si bitembo lenda kutalana, mais le Seigneur est toujours là. Amen. Le Seigneur, mes bien-aimés dans le Seigneur, est toujours présent. Amen. Présent quand nous l'invoquons avec sincérité. Il est toujours là. Na mambu yayi, beto me kwiza kutanga. C'est la suite ya mambu yina beto me tanga mazono. Ce texte s'inscrit dans le même contexte du texte d'hier. Paul est en prison à Rome. Paulo kele na kati na boloko kuna na Loma. Il est en prison. Alors, qu'est-ce qui se passe ? Mes bien-aimés dans le Seigneur, les Philippiens, yina ba me kuwa nsangu que l'apôtre Paul kele kati na boloko, ils ont participé au soutien financier de l'apôtre. Ba me kukota diambu ya Paulo, samu na kusadisa yandi financièrement, batata na bamama. E mbongo yina ba me kutika, mbongo yina ba me kuzwa, ba me kufidisila yandi yawu na nzila ya kisielo yayi ke na kubokolwa Epaphrodites, mes bien-aimés dans le Seigneur, na kwenda pesa yandi yau mutindu nkayulu, mutindu nkayulu, batata na bamama. Alors, yina beto ke na kutanga mambu yayi, tout semble indiquer que Paul leur écrivit la présente lettre pour les remercier. Yina beto ke na kutala contenu, yina beto ke na kutanga mambu yayi, beto ke na kwiza kutala pe kubakula que Paulo ke na sonika mukanda yayi samu na kutonda bau, samu na kuvutula bau matondo, samu na kupesa bau mbote, losako, samu mpe na kulwengisa bau, to samu na kupesa bau mpe malongi, samu na kusikimisa mpe bau, batata na bamama, dibundu ya Tata Nzambi, batata na bamama, na yina ba me kusala. Oui. Ce don, munkayulu yayi, mbongo yayi ba me kuyonzika, batata na bamama. Ce don avait grandement réjoui Paulo yina vwandiki kati na boloko. Munkayulu yayi, mbongo yayi isalisaka kisielo yayi, ya nataka kiese kati na kisielo yayi vwandiki kati na mpasi. Oui. Ni kwiza kubakula que le peuple de Dieu avait le souci de leurs serviteurs. Le peuple de Dieu vwandiki na regard, na mayindu na kisielo ya yandi, batata na bamama, bampangi na bibusi. Bamambu zole ya ngudi katikati na mambu yayi. Diambu ya ntete, Paul veut que les Philippiens portent le fruit. Diambu ya zole, yandi ke na kusambilila bau, batata na bamama, que Nzambi kuvutulila bau, Nzambi kuvutulila bau. Voilà bamambu zole ya ngudi me kukangama kati na mambu yayi, na suka yayi, samu na nge, samu na munu, batata na bamama. Alors, na yina me tala diambu ya ntete, mutindu beto me kwiza kutala yau na contexte yayi. Paul avait reçu de la part des Philistins un paiement entier. Tout l'argent qu'ils lui avaient fait parvenir me nata kiese katikati na bau. Il se trouvait, mutindu yandi ke na kuzonza yau, dans l'abondance. Et il était comblé de biens, de joie, malgré condition ya yandi, yina yandi kele kati na boloko. Munkayulu yayi me nata impact mingi kaka na Paul ve, mais ya me kuyangidika mpe Tata Nzambi. Samu na inki? Samu basalaka yau na ntima mosi, na ntima mosi. Ba me salaka yau na luzolo, ba me sala yau na luzolo. Mutindu ba me sala yau na luzolo, mutindu ba me kusala yau na ntima mosi, ce don ma se kutalana mutindu comme un parfum de bonne odeur na ntadisi ya Tata Nzambi. Ya me kutalana mutindu un sacrifice que Dieu accepte. Munkayulu yina Tata Nzambi me kundima, Tata Nzambi me kundima. Ya me kutalana mutindu munkayulu yina kele agréable na ntadisi ya Tata Nzambi. Parce qu'ils l'ont fait avec joie et amour, mes bien-aimés dans le Seigneur. Batata na bamama, beto fwana kuzaba yau na suka yayi. Lorsque nous donnons à ceux qui sont dans le besoin, bantangu yina beto ke na kupesa na bayina kele kati na bansatu mpe bambinumunu, bayina kele kati na biadi, cela nous profite autant qu'à eux. Yina nge ke na kupesa kima, Yina nge ke na kupesa mukayulu. Yina nge ke na kusadisa kisielo ya Tata Nzambi. Mon frère, ma sœur. Yina nge ke na kusadisa mpangi. Nge yina ke na kusadisa démuni. Nge yina ke na kusadisa yina kele na boloko. Zaba yawu que tu es en train de semer, tu es en train de semer. Et Tata Nzambi na kubika nge asiki mpia. Amen. Le Seigneur ke kusakumuna nge. Le Seigneur ke kubwela ya kulutila katikati na nge, batata na bamama. Oui, ce n'est pas le don des Philippiens qui réjouit le plus Paul, mais leur esprit d'amour et leur esprit de consécration. Oui, kiese ikele. Paul ke na kuyangalala. Mais yina ke na kupesa kiese na Paulo, c'est pas cet argent qu'il a reçu, mais l'esprit d'amour yina ke na kutalana kati na dibundu ya Philippe, kati na ba chrétiens. Cet esprit de consécration ya kukibieka na kusadisa babantu. Mon frère, ma sœur, comment nous agissons envers ceux qui sont dans le besoin? Comment beto ke na kusala na bayina kele na nsatu to na lusadisu ya beto? Yindula na suka yayi, munu pe mu kuyindula, batata na bamama, bampangi na bibusi. Diambu ya nsoni, batata na bamama, ni lusambulu ya kisielo ya Tata Nzambi samu na ba chrétiens ya Philippe. Mes bien-aimés dans le Seigneur, l'homme de Dieu dit : Dieu ne manquerait pas de vous récompenser. Oui, mon Dieu pourvoira à vos besoins. Le souhait d'un homme de Dieu. Lusambulu ya kisielo ya Nzambi, ke Tata Nzambi ke kulungisa luzolo yandi, bansilulu yandi, lusakumunu yandi, na diyanga yayi beno me kwiza kusala, beno me kwiza kusala. Oui. Il prie pour leur liberté ya kupesa. Batata na bamama, bampangi na bibusi. E ni kuna beto fwana kusimba ke diboko yina ke lambukaka na kupesa, le Seigneur ke kulungisa. Na kitezo yina mpe ke kulutila, batata na bamama, dibundu ya Tata Nzambi. Sala. Sambila. Sambila. Sala. Oui. Mutindu ba kupourvoir ke na besoin ya kisielo ya Nzambi, Dieu allait aussi maintenant pourvoir à leurs besoins, parce que notre Dieu, c'est un Dieu juste, c'est un Dieu bon, c'est un Dieu merveilleux, c'est un Dieu qui récompense, c'est un Dieu qui donne, c'est un Dieu qui bénit, c'est un Dieu qui élève. Amen. Fais un pas, mon frère, ma sœur. Bantangu ya nkaka, beto ke na tambula ve lusakumunu, parce que nous ne savons pas donner à Dieu. Nous ne savons pas assister. Nous ne savons pas arracher les bénédictions. Mes bien-aimés dans le Seigneur, que cette parole ce matin, ya kota na bantima ya beto, que nous sachions répondre aux besoins des hommes en détresse, mes bien-aimés dans le Seigneur. Ke mambu yayi kwiza kubaka kifulu ya ntete katikati na beto. Si nous voulons voir un changement katikati na ba affaires ya beto, si nous voulons voir un changement na bamvwilu ya beto, si nous voulons voir un changement na ba économies ya beto, si nous voulons voir un changement na bamambu ya beto, mon frère, fongola maboko. Assiste ceux qui viennent à toi, ceux qui sont devant toi, ceux que tu vois, ceux qui souffrent. Mon frère, Dieu pourvoira. Que le Seigneur te bénisse et qu'il bénisse sa parole. Amen. Amen. Na manima ya kuwa mambu ya Nzambi, nge me zaba yina nyonso ke na luta na kizingu ya nge. Sambila maintenant na kilokola yayi. Ntangu mama Longi ke na kusambila na mambu yayi, beto me kwiza kuwa, nge mpe tonda Tata Nzambi samu mambu yayi kubaka kifulu ya ntete na mansukina ya mantima ya beto. Diaka Tata Nzambi, beto na kutatamana kuvutudila nge matondo na mambu yayi ya nene yina nge me kwiza kulonga na kati-kati na beto. Mambu yayi me kubwa neti mvula na kati-kati na beto. O Tata Nzambi, nge ke kuzonzaka ya mpamba ve. Kana nge me kupesa mambu yayi, Tata Nzambi, c'est parce que nge me kuzaba bantima ya beto. Nge me kuzaba ba comportement ya beto. Nge me kuzaba bansalulu ya beto. O Yesu Kristo, na kilokola yayi, ya ntete ni lemvo, Tata Nzambi, beto ke na kulomba na nge. Bika nge kusila beto lemvo. Nge kulemvokila dibundu ya nge, Tata Nzambi. Nsamu ti Yesu Kristo, beto zaba ve kupesa na ntadisi ya nge. E nsamu ti Tata Nzambi, na makanda ya beto, beto me kukangama na ba orphelin, na ba veuve, na babantu yina ke na kutala mpasi, Yesu Kristo. Mais beto bayina nge me kupesa ba moyen, beto ke na kulembana, Tata Nzambi, kusadisa bawu. Lemvokila beto, Tata Nzambi. Na ba groupe ya beto aussi, na ba quartier ya beto, na ba paroisse, ya ke na babantu ya nkaka me kukangama na kati ya bampasi ya bonso bonso. O Yesu Kristo, mais beto ke na kuseka bawu. Au lieu que beto ku apporter bawu, Tata Nzambi, lusadusu. Sila beto lemvo, Yesu Kristo. Mambu ya nge ke kunokaka ya mpamba ve. Mambu ya nge ke kubwaka ya mpamba ve. E nge Tata Nzambi, nge ke kuzonzaka ya mpamba ve, Yesu Kristo. Kana nge me kuzonza, kana nge me kupesa mambu yayi, c'est parce que Tata Nzambi, nge zola kufunda bifu ya beto ya imbi yina beto ba chrétien beto ke na kusala. Samu ti ni beto ba chrétien, Tata Nzambi, ke na bantima ya kukangama. Sila beto lemvo, Tata Nzambi. Na beto mosi beto ke kulenda ve. Mais bika, Tata Nzambi, mpeve ya nge kuvwata beto, kuvwata banzutu ya beto, bantima ya beto. Beto zaba, Tata Nzambi, ku aider bampangi ya beto yina ke na mpasi. Wila beto, Tata Nzambi. Transformer beto, Tata Nzambi. Na pesa beto ngolo, Yesu Kristo, na kusadila mambu ya nge. Beto kuwa kwandi ve, mais bika, Tata Nzambi, beto kusadila yawu. Kemboso ya nge na zituso ya nge. Samu ti nge kele Nzambi ya zola. Amen. Amen. O mpeve wiza, o wiza, o wiza watusadisa. O mpeve wiza, o wiza, o wiza watusadisa. Nzambi, na kilokola yayi, ni mpeve ya nge ya kwiza na kusadisa beto. Nge me zaba nsatu ya mosi na mosi. Nge me zaba diambu ya mosi na mosi. Nge me zaba combat ya mosi na mosi. Nge me zaba fardeau ya mosi na mosi. Nge me zaba situation ya mosi na mosi. Seigneur, laisse maintenant que ton esprit, mpeve ya longo ya yala, mpeve ya longo ya zonza, mpeve ya longo ya tuma, na kuwangula, na kudigimisa, na kukatula nyonso yina ke kintwadi ve na nge, na kilokola yayi. Beto me yadisa nge dibundu. Bayina ke na kwenda na bisalu, bayina ke na bamambu na mutindu na mutindu. Tu es la solution, Seigneur. Tu es la réponse à tous nos problèmes. Seigneur, étends ta main. Lambula diboko ya nge, bieka dibundu ya nge, sakumuna dibundu ya nge, keba dibundu ya nge, yala ya nge, zonza ya nge, na nkumbu ya nge Yesu, yina kele Mfumu na Mvulusi ya beto ya bantangu nyonso. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Amen. Batata na bamama, tekila beto kumanisa, ni kutatamana kubambula moyo na dibundu nyonso, batata na bamama. Que du 4 au 8, nous sommes à Owando. Nzambi pesa beto ba moyen. Nzambi sadisa beto à travers cette parole. Oui. Nzambi sadisa beto, tosungana, pour que beto nyonso, beto tambula lemvo ya kukwenda kuna na Owando, na bayina beto lenda kuma kuna. Tout est possible avec ceux-là qui croient, mes bien-aimés dans le Seigneur. Diambu ya zole, batata na bamama, ni kutatamana kukota na lusambulu, samu na mu nkembo yayi, luzolo ya yandi kuvangama, nkumbu ya yandi kukemboswa. Cet après-midi, mutindu kele programme ya beto bantangu nyonso, ba jeudi nyonso. Ce soir, nous aurons un thème. Cet après-midi, nous aurons un thème, mes bien-aimés. Combattre l'impatience. Combattre l'impatience. Tel est le thème qui sera développé, mes bien-aimés dans le Seigneur, cet après-midi. Que le Seigneur nous prépare tous, samu beto tatamana kulongoka mambu ya Nzambi. Bika nkumbu ya Nzambi kukemboswa. Recevez la bénédiction de la part de l'Éternel. La grâce de notre Seigneur Jésus, l'amour de Dieu le Père, la communion de l'Esprit Saint soit avec vous tous. Amen. Amen. Nzambi kusakumuna beno. Bonne journée à tous. Matondo.